Hrơi anai mơak hrŏm hơbĭt hăng tơpul ană mơi hrăm anai, hrơi ñu hrăm luč anai, mơi čang kơ ngui soh jia hrơi anai anai. Ƀơ̆ng boh tơrah anai klăm wah. Hiam lĕ wa, boh anai hiam lĕ. Hiam čăk ƀơ̆ng anai. Mih dong ak ai čăk mơ̆ rơ̆ anai. Ak ih, rơ̆ anai ih. Mơ̆ hăm kơ hă, rơ̆ anai, mơ̆ bal blơi rơ̆ anai ƀơ̆ng. Ak čăk hă. Tơdơi blơi mơ̆ hăm bih anai. Tơdơi kơ gir hăm lu hloh dong. Kơ lăng rơngiao mơ̆, yơh lă mơ̆, čăm gir hloh dong. Kơ anai yă ngă anai ƀă kơ, gơ̆p tơ, gơ̆p tơ, mă kơ. Nim yă ăn, kơ anai gơ̆p wa. Yă, kâo wơr wa. Kâo wơr wa anai. Yă anai, ƀu thâo wơr, kơ lah rĕ, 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 ƀă kơ đôč lah. Thâo soh wa, mơ̆ lah rĕ. Ƀu thâo wơr, yă kơ anai, yă kơ ih tu, ih thâo, ih thâo kơ anai, rĕ, ih, rĕ thâo gơ̆p čang ih. Mơ̆, čang ih, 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 yua kơ anai, alah. Anai lĕ, boh kam anai mih tơ lĕ. Đơ̆t boh kam anai. Mơi ră anai mơak čăk hrŏm hơbĭt, ƀing đah kơmơi hrŏm anai. Čuh tơ anai dah. Yang lŏng lăng, ƀơ̆ng klăp anai ƀing ta, ƀing ăt kơ Ơi Adai, Ơi Adai pha brơi ƀing ta, hăng kơ jăn pha brơi ƀing ta. Plah mĭt mông jing kơ mă bruă kơ ñu, jing hrăm boh hiăp kơ ñu, kơ kơ mơ̆n, kơ ƀing ta djă bruă kơ ñu, ƀơ̆ng klăp anai, ƀing ta mơ̆ng guah tơlơi jing ruh, yua hơdôm ƀing ta hrăm abih laih, tơlơi ƀing ta, ƀing ta, tơlơi hơdră ƀing ta dơ̆ng, ƀơ̆ng klăp anai ƀing ta dơ̆ng, nao kơ tơlơi jing pŭ ƀing ta, ƀơ̆ng yua ƀing ta hrăm guah abih laih tơlơi ƀing ta, ta mĭn ăt kơ Ơi Adai. Hlâo ƀing ta dơ̆ng, nao hơdră ƀing ta, ƀing ta hmâo bah jơlah ƀing ta dơ̆ng ta, ta hơdip ăt kơ ƀing. Rai bĕ abih bang ƀing djru. Kâo pơhiăp Ơi Adai kâo abih bang ƀing ta tŭ dơ̆ng. Kâo kiăng lăng kơ ƀing ta amăng hră boh hiăp Ơi Adai. Amăng hră Pêtrôs tal dua, amăng črăn 1, mơ̆ng črăn 3 truh pơ črăn 11. Ñu čih tui anai: Tơlơi dưi mơyang Ơi Adai hmâo brơi laih kơ ƀing ta. Abih bang tơlơi mơnơ̆ng ta khŏm hmâo, kiăng kơ dưi hmâo tơlơi hơdip, laih anŭn tơlơi thâo pơpŭ kơ Ơi Adai. Găn mơ̆ng tơlơi thâo krăn Ñu, jing Pô hmâo iâu laĭ ƀing ta kiăng pha brơi kơ ƀing ta tơlơi guh kơang, laih anŭn tơlơi hiam klă Ñu. Mơ̆ng tơlơi anŭn, Ñu pha brơi ƀing ta khul tơlơi ƀuăn prŏng prin, laih anŭn yôm, kiăng kơ mơ̆ng khul tơlơi anŭn ƀing gih dưi klaih tơlơi thâo hluh kơ pran jua hiam klă. Thim tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng kơ tơlơi thâo hluh, thim tơlơi thâo gir kơ tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng, thim pran jua thâo pơpŭ kơ tơlơi thâo gir, thim tơlơi khăp tơdruă adơi ayŏng kơ tơlơi thâo pơpŭ kơ Ơi Adai. Thim pran jua khăp kơ tơlơi khăp tơdruă adơi ayŏng. Yua kơ tơdah ƀing gih Khua Yang ƀing ta, laih anŭn Yêsu Krist Pô Pơklaih či pŏk rơhaih rơhông kơ ƀing gih. Tơlơi črăn phŭn kâo kiăng kơñăm kơ rĭm čô ƀing ta anŭn amăng 1 Pêtrôs, Pêtrôs tal 1 črăn 2, črăn 2 laĭ anai: Brơi ƀing gih mơhao bĕ kơ ia pơsâo mơyang, rơgoh hiam, kiăng kơ kar hăng, kâo đŏk glaĭ ƀing ta. Khua Yang sa wơ̆t dơ̆ng kơ anăp Ih, Ih jing Ơi Adai, gơmơi kơkuh pơpŭ, gơmơi đaŏ kơnang. Khua Yang gơmơi bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang. Ơ Khua Yang, amăng tơlơi jơnum gơmơi ƀu kơƀah ôh hăng boh hiăp Ih. Khua Yang ơi, kâo pô dơ̆ng ƀơi anăp Ih anai, čang hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing ană bă Ih, bơni kơ ƀing hmâo hrăm boh hiăp Ih, ơ Khua Yang. Čang kơ năng hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang, boh hiăp mă hluh hlăm amăng tơlơi anŭn, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih pô pha kơ kâo. Rơkâo Ih pô pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo mơ̆ng Ih, čang hơget tơlơi kâo hmâo tŭ dăp laih. Čang boh hiăp Ih anŭn dưi hmâo tơlơi tŭ yua, ƀu djơ̆ čang kơ pô pô ôh, anŭn čang kơ tơlơi Ih kiăng, ơ Khua Yang ah. Ơ Khua Yang ơi, ƀơi mông tơngan yang Ih, gơmơi iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang gih mơ̆n kơ ƀing tha sang yang, mơ̆ng ƀuh ƀing ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ăt kơkuh bơni mơ̆n kơ sang anŏ, ƀing kơnang Ơi Adai, laih anŭn hrup hăng amĭ Duy, laih mơ̆ng ƀuh ƀing ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum, ƀơi yang dŏ anai, ƀơi tlam anai. Ăt kar kaĭ mơ̆n kơkuh bơni mơ̆n kơ abih bang ƀing ta gơmơi, laih anŭn amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Laih anŭn ƀing ta hmâo hmư̆ găn laih, ƀuh tơlơi abih bang ƀơi phung sang Ơi Adai. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta pơr pơmă ƀu glŏ ôh. Lŏn tơnah anai, lŏn ngă lu mơta tơlơi kiăng kơ ƀing ta hiôk hiông. Lŏn tơnah anai ngă lu mơta kiăng kơ ƀing ta rơbơ̆t wơr bĭt hĭ tơlơi yôm, tơlơi phŭn, anŭn jing kơ bơngăt ƀing ta. Tơdah kiăng bơngăt ƀing ta prŏng tui amăng Yang Krist, kiăng kơ dưi hmâo tơlơi hơdip, laih anŭn dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Brơi ƀing ta hơdơr bĕ, hrăm bĕ boh hiăp Ơi Adai, hrăm boh hiăp Ơi Adai laĭ. Hơdơr bĕ ia pơsâo mơyang. Laih anŭn nanao thim hơdip rơgoh hiam kơ tơlơi kơkuh kơnang kơ Ơi Adai. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Kâo čih anai čang. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơm tơm mơ̆ng rơji ñu pơtô, tơlơi hrăm brơi ƀing ta, anŭn hlăm anai kar kaĭ mơ̆n, jing kơ ñu prŏng tui amăng Yang Krist, hăng kơ ta hăng kơjăp amăng tơlơi prŏng tui anŭn, anai ƀing ta čang kơ boh hiăp Ơi Adai ñu đŏm, čang mơ̆ng lăm anai jua rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n, čang ƀing ta thâo ñăp yơh boh hiăp ñu kar kaĭ mơ̆n, ƀing ta iâu laĭ tui hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, rơkâo kơ tha sang yang ơi Huai ñu iâu laĭ tui hăng tơlơi pơhiăp. Anŭn ta hơgŭ amăng tơlơi iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi, Ih pô dŏ amăng adai glông, pô hmâo tơlơi dưm yang, pô hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơdang pô hmâo khăp pap kơ ană mơnuih gơmơi, Khua Yang hmâo pơtrŭn hĭ kơ ană anai, či dŏ tơlơi ană tap, či pơrap brơi tơlơi soh ană mơnuih gơmơi. Anŭn kơ gơmơi čuh ană gơmơi čuh hĭ pran jua tơlơi hơdip gơmơi, tơl gơmơi kơ mă tŭ kơ tơlơi hiam ană kơ anăn, kơ tơlơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Khua pơtô mĭ Di kơ kĕ mơ̆n, ñu hmâo đru brơi ƀing ta, pơtô brơi ƀing ta mơ̆ng tơm blan, tơlơi mơ̆ng phun hlâo, ƀuh ră anai ñu hmâo ƀuh ƀai, ñu ƀing lĕ, ƀing ta bơni kơ ñu, Ơi Adai pha brơi ñu, ñu ƀing čar čar blan, ñu pha brơi ñu hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, kơ kĕ mơ̆n, mơ̆ng anai, ƀing ta mĭ ơi kơ ñu, ta bơni kơ ñu lu čang lu biă mă, kơ lĕ mơ̆ng anai ta rơkâo đĭ ñu, đĭ kơ anăp anai, đĭ kơ đĭ anai, đĭ ñu mơ̆ đĭ mơ̆ prăk ôh. Rơkâo kơ sang ană pô pơtô, sang ană khua pô pơtô mĭ Di, ñu đĭ rai kơ anăp anai, čang kơ đĭ anai, brơi kơ ñu. Jing rơkâo mĭ Thư, ñu đĭ rai kơ anăp anai, rơkâo kơ mă brơi anai, pô pơtô mĭ Di, ñu mă brơi. Ƀing ta tui lŏm hơdră, ƀing đŏk glaĭ gru mơnuih hrăm. Hmâo 11 hrăm, blung mơ̆ng hrăm mơ̆ng hrơi 6, lơ 24 blan 5, lơ 25 hrơi hrăm, 6B. Hrăm hmâo tơdŏng 6B. Pơdơi blan 10, lơ 10 blan 10, thŭn 2025. Pơdơi krah blan Noel. Tŏ tui dơ̆ng mơ̆ng lơ 30 blan 1 thŭn 2026. Hrăm glaĭ tơlơi hrăm 7 truh kơ tơlơi hrăm lơ 10 jing tơlơi hrăm abih ƀai. Hrăm ta lơ 17 blan 4 thŭn 2026. Abih bang guah anai, mơnu abih bang ƀing hrăm 80 čô. Hrăm tôm nôm ƀu hmâo wăng ôh. Hrăm nanao truh abih ƀai 68 čô. Hrăm ƀu tôm nôm ƀai 21 čô. Pơƀut glaĭ jên, nộp jên ia sa čô 10 rơbâo. Mơ̆ng lơ 24 blan 5 thŭn 2025 truh lơ 27 blan 3 thŭn 2026. Jên mŭt 6.218, jên tơbiă 2.209. Ƀing ta bơni kơ mĕt wa ñu đŏk glaĭ mơnu, samơ̆ ñu đŏk mơ̆ng tôm ñu đŏk mơ̆n anai, tin đŏk glaĭ samơ̆ đŏk glaĭ đŏk glaĭ jing pĕ klâo tiu, samơ̆ klâo tiu anŭn mơ̆ng năm anai ƀing ta či pih lĕ ñu, mơ̆ng sŭ jên ñu, klah čum jên ta nộp mơ̆ng hrơi anai dong jing ñu hmâo 7 tiu. Ta nộp hrơi anai lĕ, ƀing ta hmâo 7 tiu samơ̆ tin đŏk glaĭ ƀing ta ƀu hmâo čah ƀing ta či pih lĕ ñu anai samơ̆ biă mơ̆n kơ ta yua kơnơ̆ng ta ƀơ̆ng ñu anŭn kơ biă mơ̆n kơ. Ta thâo brơi ƀing ta ñu. Ƀing ta tŏ tui dong, ƀing kâo đŏk glaĭ, đŏk glaĭ mă ta tham gia thi ăt lơi anai. Ƀing ta tham gia thi ƀai ngă Ƀing ta ngă ƀai pơlom plơi anai. Anai kâo đŏk glaĭ ñu anŭn, đŏk glaĭ, tham gia thi jing ñu 40 čô, 40 čô điểm mă ñu hmâo xuất sắc anŭn, tơlơi 10 điểm, rĭm čô mă ƀing pô ñu pơlom anŭn ñu hmâo gir, ñu hmâo gir, wơ̆t dah ƀing ta ñu ngă ƀai ñu ƀu thâo điểm kơtang tơ mơ̆n, samơ̆ ƀing ta gir ngă ƀai ñu jŏng leh, ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, kơ kơ mơ̆n ƀing ta bơni ta pŏk tơngan kơ ñu điểm xuất sắc anŭn, ƀing ñu hmâo păn čô, ta pŏk tơngan hrŏm hơbĭt, samơ̆ ƀing ta ñu pơluč, ta pŏk tơngan ñu, ta ƀu thâo anăn kơ ñu, ta hơi lĕ anăn ôh. Samơ̆ điểm khua lĕ ñu, ñu ƀu ta lĕ ta ƀu ngă khua ôh, samơ̆ khua kơ čeng pih ba ƀing ta leng ba ta lĕ khua ček neo, samơ̆ ñu ƀu prăng ôh, pih ba ƀing ta ñu hmâo abih, tŭm ƀing ta rai rai ñu hmâo abih mơ̆n. Ta bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta tŏ tui dơ̆ng ƀing ta ră anai, ču hiăp ƀing ta khua, samơ̆ mơ̆ng anai ƀing ta tăng khua kơ abih bang ƀing ta hrăm amăng boh hiăp Ơi Adai, ƀing kâo rơkâo kơ ƀing tha siam ñu djru brơi, ñu mă brơi khua anŭn ñu tăng khua ta anai. Ƀu hmâo tơlơi ôh, ƀu hmâo ñu klă khua đĕk đĕk anŭn hă. Kâo bơni kơ tha siam ñu mă brơi khua pô amĭ thâo adih, đă kơ dŭm amĭ thâo ngă rai kơ anai. Tŭng mơ̆t kơ wa ñu ƀu wăl ôh. Samơ̆ čô yu mă, lơ lơ mă ñu ƀu ngă ƀai ôh. Ñu đa hmâo khua anai. Lơ lơ mă ngă mui dih, ñu hmâo anai, ñu hmâo dŏ. Lĕ thâo brơi ta ñu. Khua kơ tih ĕp hăng. Khua kơ tih ĕp. Pŏk dih ĕp, pŏk dih ĕp. Wow, anai. Wa đa pơgring, đa pơgring, mă kơ. Hlu anai, tơdah, amăng anai hlu, hlu anai. Mă khua. Anai, anai. Khua xuất sắc. Lăm liêm nụk anai, anai. Khua, khua kơ čih, khua čih lĕ. Khua ngă bài thi anai anai. Čang kơ hrăm dong anai, khua anai. Čang kơ hrăm dong, hrăm dong. Ƀing ta hmâo abih lĕ, ƀing ta ƀu hmâo lĕ lĕ wă kơ hĕ. Ƀing ta rai truh kơ ƀing ta hmâo samơ̆ lĕ lĕ mơ̆ ñu ƀu truh ră anai mơ̆ng ai ƀu hmâo ôh mơ̆ng ai ñu. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, kơ kơ mơ̆n, čang kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta, amăng hrơi blan pơanăp dơ̆ng, thŭn pơanăp dơ̆ng, čang ƀing ta gir hloh dơ̆ng, amăng tơlơi pơhrăm boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta tŏ tui dơ̆ng, amăng anai jing hiăp kơ tơlơi bơni, rơkâo kơ yă sa ñu. Bơni kơ Ơi Adai, dah kơkuh bơni kơ khua pô pơtô, sang anŏ amĭ Yi ñu hmâo pioh hrơi mông, lui hĭ bruă mơ̆ng sang anŏ kơ ñu kiăng pơpha brơi kơ rĭm čô ƀing ta boh hiăp Ơi Adai. Yua boh hiăp Ơi Adai jing boh hiăp mơyang, ƀing ta ƀu hluh thâo tôm ôh ƀing ta gir lĕ hrăm. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ wơ̆t kơ pô pơtô, mơ̆ng anai kâo bơni kơ rĭm čô ƀing amai adơi ƀing ta mơ̆ng anai kar kaĭ mơ̆n. Mơ̆ng anai ăt kâo bơni mơ̆n kơ tơpul bếp anai kiăng kơ djru hrŏm hơbĭt. Ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing ta hrăm ƀai 1 truh kơ ƀai 10 anai, nanao ñu hrŏm hơbĭt hăng rĭm čô ƀing ta. Ta bơni kơ ñu lu, rơkâo Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing gơñu kar kaĭ mơ̆n. Laih anŭn rơkâo kơ Ơi Adai dơ̆ng pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ amăng sang anŏ khua ding kơna ama amĭ Yui kar kaĭ mơ̆n. Kiăng Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun hiam amăng sang anŏ kơ ñu lu hloh dơ̆ng lu hloh, ta bơni ñu ƀu thâo hrăk ôh. Ñu pha brơi ƀing ta boh pơhiăp Ơi Adai jing sa tơlơi yom jơmă mơ̆ng anŭn. Kiăng ƀing ta, mơ̆ng anŭn pơanăp dơ̆ng kiăng ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai lu, kiăng ƀing ta pơđur tơdruă ƀing ta kiăng kơ nao tơlơi pơhrăm boh pơhiăp ñu lu dơ̆ng kar kaĭ mơ̆n. Anŭn ta bơni kơ wơ̆t hăng kơ lĕ sang anŏ pô pơtô amĭ Lê Ji ñu hrŏm hơbĭt hăng nanao hăng rĭm čô ƀing amai adơi ƀing ta. Ta bơni kơ sang anŏ kơ ñu kar kaĭ mơ̆n, rơkâo Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun hiam amăng sang anŏ ană bă ñu kar kaĭ mơ̆n. Wơ̆t rĭm čô ƀing ta kar kaĭ thŭn pơ anăp dơ̆ng ƀing ta hmâo tơlơi pơhrăm dơ̆ng amăng tơlơi mơta kơ ƀuh Khua Yang anŭn kiăng ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai ñu lu kiăng pơđur ƀing amai adơi ƀing ta kiăng kơ nao amăng tơlơi pơhrăm pơhiăp Ơi Adai. Ƀu thâo pioh ôh hrơi mông ƀing ta kiăng pơ anăp dơ̆ng kiăng ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai lu kiăng ta gir amăng tơlơi pơhrăm anŭn. Anai kâo bơni kơ abih bang ƀing bơp laih ƀing amai adơi ƀing ta kar kaĭ mơ̆n amăng hrơi anai. Ta hrăm pơčuh amăng hrơi anai kar kaĭ mơ̆n. Anai ta bơni Ơi Adai, rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing amai adơi ƀing ta wơ̆t amăng sang Ơi Adai pơčŭng ƀôn ta kiăng ta gir dơ̆ng kiăng ta pơkơ̆ pơsa amăng ñu kar kaĭ mơ̆n. Lui hĭ tơlơi bruă sat đih ta ƀu thâo hrăk ôh kiăng ta nao pơ anăp Ơi Adai hơduah boh pơhiăp Ơi Adai ƀu thâo hloh kar kaĭ mơ̆n. Kiăng ta pioh mơnuih sa pran jua ƀing ta wơ̆t dah ta ƀu thâo ôh, wơ̆t dah ta ƀu hluh thâo tơm ôh. Amăng anŭn rơkâo Ơi Adai ñu dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀing ta kiăng ƀing ta mơhao kơ boh pơhiăp Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Anŭn ta bơni biă mă kơ ƀing lu adơi anai ƀing ta ñu hmâo tơlơi pơhrăm hluh tơl ñu lu anŭn. Samơ̆ tui hăng kâo kơlŭk, kâo hmâo lu ñu kâo hơĭn čăk kơ pơhrăm lĕ. Kâo hiu ăl, dah sang anŏ ñu tơña ƀing ta lu ñu laĭ glaĭ, kâo hiu čăk pran jua hŏk mơak čăk. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Tŭ anŭn kâo pơčuh tơlơi anŭn rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀing ta kar kaĭ, kâo pơčuh tơlơi anŭn. Ƀing ta sa mơ̆ hiăp tơlơi bơni, ƀing ta dŏ tui dơ̆ng ƀing ta nao kơ tơlơi pơtă, sang anŏ kơ pơtô ƀing Yui ñu hmâo pơtă tơlơi hơget đĭ. Jao kơ ñu. Ñu brơi ta găn amăng sa sơprăk. Wơ̆t dah hră anai ñu ƀu mơ̆n ôh, hră tŏ brơi ta nao. Yua mơ̆ dêh ta abih pran jua gir. Čơmăng mơ̆n Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai či pơhluh pơthâo brơi ƀing ta, djru brơi ƀing ta. Kiăng kơ ñu ƀu či đuaĭ đač ôh, ta hrăm ƀu djơ̆ kiăng kơ thâo đuaĭ ôh, samơ̆ biă mă ñu ƀing ta lăng ƀuh hră Jôp lĕ ñu, mă Yuan lĕ thực tế, brơi ta ƀuh găn rĭm hrơi. Čơmăng mơ̆n ta mă yua boh hiăp anai kiăng kơ hơdip hăng tơdruă ƀing ta, hăng sang anŏ ƀing ta kiăng kơ djơ̆ tui hăng brơi Ơi Adai kiăng. Kâo kơnơ̆ng hmâo biă brơi mă sat đôč. Ƀing ta iâu laĭ lu, yua kơ pơ anăp anai, tháng 5, iâu laĭ lu, ta ƀu thâo krăn ôh, hrơi blan, hrơi ñu, hrơi hơget, lơ hơget. Ƀing ta či hmâo dơ̆ng tơlơi hrăm, tiếp tục amăng hră Jôp anai, anŭn jing mơta kâo hmâo ƀuh laih Khua Yang, anŭn jing hơdôm tơlơi hrăm ơi Jôp hmâo mĭn găn laih, hmâo ƀuh laih, anŭn hmâo tŭ ư laih, kơ tơlơi Ơi Adai pơhrăm ñu, Ơi Adai dŏ hrŏm amăng tơlơi gleh tơnap ñu. Kâo čang rơmang mơ̆n rĭm čô ƀing ta ăt gir, kơ anăp adih, iâu laĭ brơi kâo mơ̆n kiăng kơ hmâo tơlơi pap brơi anŭn Ơi Adai, amăng tơlơi lăng boh hiăp Ơi Adai, ngă hiư̆m pă kiăng kơ mơ̆ dêh ta thâo ƀơ̆ng, mơ̆ dêh ta thâo mĭn, ñu čơmang, ñu hiam, ƀu djơ̆ jing đuaĭ đač ôh. Anŭn yơh, yua kơ boh hiăp Ơi Adai, ñu boh hiăp hơdip, boh hiăp mơyang, ƀu hmâo tơlơi rơgơi thâo pă ôh kiăng kơ tui pơblang boh hiăp Ơi Adai. Anŭn kơnơ̆ng Yang Bơngăt Hiam đôč, ñu či djru brơi ƀing ta. Laih anŭn hră anai lĕ jing hlăk pơtrŏm thời gian iâu sửa, pơkra glaĭ, jing ta, kâo ñu jing tơnap mơ̆n, ta čih đôč ñu huai samơ̆ pơkra glaĭ kiăng kơ kâo wơ̆t ñu. Kơ wơ̆t tơ̆ ñu, ñu ta đŏk ñu, ñu ăt lĕ jing, ñu tơnap ñu. Tơlơi hrăm ta anai jing lu, 14 tơlơi hrăm. Ñu ƀu hmâo 13, ñu dih ôh, ñu 14. Anai kâo pơkra kă, ƀu hmâo mơgrah ôh. Čang rơmang mơ̆n ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai kiăng Ơi Adai pap brơi kâo pran ta, brơi pap mơ̆ng Ơi Adai, brơi thâo thăi mơ̆ng Ơi Adai, ngă bruă Ơi Adai. Anŭn bơni kơ abih bang mơ̆ dêh ƀing ta, kâo pơhrăm, kâo bơni Ơi Adai lu biă mă tơdah lĕ kâo Ơi Adai pap, brơi thâo thăi, bơni kơ Ih lu, hmâo pran jua khăp kiăng kơ boh hiăp Ơi Adai. Hrŏm hăng brơi ƀing gih kiăng, anŭn yơh kơ ƀing ta pơgop hrŏm anŭn tui jing. Bơni kơ sang Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai mơ̆n hrơi anai, kâo pơčeh brơi ƀing ta brơi hrăm. Brơi kâo kiăng biă mă ñu ƀing gih, anŭn khuyến khích lu ƀing đah kơmơi, biă mă ñu đah hmâo mơ̆n Ơi Adai ta ƀuh lu tơlơi djơ̆ tơnap, tơdang rai hrăm. Đah hmâo sang anŏ ñu brơi rơngai, sang ăt hmâo lu sang anŏ ƀu rơngai ôh. Ƀing gih mơ̆n tha sang yang gih iâu laĭ brơi kơmơi lu, kiăng kơ kơmơi gir pơdah rai kơ bruă kơmơi hrăm, ñu ƀu ataih ôh. Mơ̆ng sang anŏ ƀing ta mơ̆n, mơ̆ng ană bă ƀing ta mơ̆n, mơ̆ng kơnung djuai amĭ ama, plei pla pô ƀing ta mơ̆n, kah arăng thâo mĭn lĕ. Yua anŭn yơh, ta đŏk ñu ƀuh đŏk samơ̆ kiăng ngă tui ñu ƀu hmâo ôh. Čang mơ̆n mơ̆n ƀing gih nanao iâu laĭ ba kơmơi, kiăng kơ mă tơlơi hrăm pơngăt tih, hmâo tơlơi tŭ yua, ƀu djơ̆ số lượng ñu ôh. Kiăng jăk ñu jing hmâo tơlơi thâo hluh, hmâo tơlơi pơlong hrơi anai, hmâo lu met ta, hmâo tơlơi thâo hluh lu mơ̆n, yua kơ ƀu thâo hluh kơ cách ta tăng čŏng, hrup hăng kâo hluh ñu đôč. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta. Mơ̆ng anai pơklŏn, hơget brơi ƀuh hiam mơak, ƀuh klă, hiăp djơ̆ soh glaĭ, rơkâo brơi pap ñe, abih bang ƀing met ƀing ta. Kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta. Jing kơkuh, ta bơni kơ Ơi Adai, kơ kaĭ anŭn ƀing ta, abih bang ƀing ta, tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh Haleluya, jơ̆ng, iâu laĭ kơ jŭk anai, kơ Khua Yang Ơi Adai, ƀing ta adoh Haleluya. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya. Amen. Mơi ƀing ta nao pơ Ơi Adai. Gơmơi kơkuh bơni Ih, Ơi Adai Khua Yang jing Pô Mơyang prŏng hloh abih bang. Ƀơi mông anai, Ơ Khua Yang, gơmơi bơni Ih, Ơi Adai, kơ Pô tăt kĕ ră abih bang bruă, yang kơ mông, yă sui kĕ mơ̆ng Khua Yang brơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo, kĕ ñu hmâo tŭm tăp lĕ Khua Yang. Ăt kĕ mơ̆ng tơmơ̆n Khua Yang Ih dŏ ƀing kơ ƀing kơna Ih. Pô pha lĕ boh hiăp Ih Khua Yang. Čang kơ gơmơi prŏng tui, ih tui mơ̆ng tơlơi đaŏ gơmơi. Khua Yang kơ boh hiăp Ih yơh, jing Yang, jing hơdip Khua Yang. Gơmơi sa đĕč mơnuih tŭ mơ̆n mă Khua Yang tơdah ƀu hmâo Yang Sang Ih. Djru gơmơi tơdah gơmơi pă mơ̆ng tơlơi hrăm, ih prŏng tơlơi anŭn. Jing gơmơi ƀu prŏng tui, ih tui Khua Yang. Kăn mơ̆ng ƀing kơna Ih ƀu pha brơi lĕ, tŭm đam rơgao Khua Yang pha brơi. Lŏ gơmơi čang pơjŭ anai, gơmơi bơni tơlơi bơni hơơč Ih, gơmơi laĭ Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Abih bang ƀing ta dŏ ƀing, dŏ glaĭ kơ laĭ pơthâo brơi. Ƀing mă anai jing ñu ơi huă, samơ̆ ơi huă ñu ƀu ƀuh. Laĭ glaĭ. Anai, laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta dŏ glaĭ, ta ƀơ̆ng hrŏm hơbĭt, tơdah mă ƀing bếp ñu jŏng ƀing ta ƀơ̆ng hrŏm hơbĭt, kơnăm ƀing ta ñu hmâo pơgop amăng hrơi anai, ñu jŏng kơ tui hlơi kơ ƀing bếp ñu pơrơmet pă anai. Ƀing ta hrŏm hơbĭt ih, ta iâu laĭ kơ Ơi Adai Ama, gơmơi bơni kơ Ih, Pô hmâo tơlơi dưi mơyang, Ih jing phŭn tơlơi khăp tơlơi pap. Ih Pô hrih Ơi Adai rơngit lŏn tơnah, ia sĭ abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Yua kơ Ih jing pơtao abih bang pơtao, ƀing plĕ laĭ, wơ̆t kơnăm ƀơ̆ng gơmơi, ƀơi tơngan Yang Ih. Gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua, gơmơi bơni hơơč Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta, ƀing anăp ƀing ta mă hrup abih bang ƀing ta hrăm. Lơlơi mơ̆ tŏng pô ñu bĭt, ñu nao kơ pơkŏ wĕ, lơlơi kơ ta. Lơlơi mơ̆ ih ƀing ƀing ƀing. Ơ, mơ̆ glông. Ñu tơ̆ng yŏng hŏ, tơ̆ng yŏng hŏ anai. Mai ôh, wah đi, đi. Đây con hả?